Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akabwera kutsogolo kuno pa nthawi yawo ationetsera omwe akhale wachiwiri wawo kapena kuti pa chizungu running mate. Mwambo wa lero ndi gawo lofunika pa ndondomeko ya zisankho chifukwa iyi ndi nthawi imene munthu aliyense amene akufuna kupikisana pa chisankho cha president akuonetsa monga mwa malamulo a dziko lino kuti ali ndi chidwi chofuna kutumikira Malawi. Choncho ndithokoze wina aliyense amene ali pano lero, makamaka inu Dr. Michael Usi pa udindo umenewu, amene mukupikisana nawo pa udindo umenewu, komanso ndi ena onse amene mwawaperekeza. Kukhalapo kwanu pa mwambo umenewu kwapangitsa kuti mwambo umenewu ukhale wopambana. Mwapadera ndithokoze inu akandidate athu pochilimika pa ulendowu ndi kufika pa ndime ya lero pamene mukupereka zikalata zanu kuti mukufuna kupikisana nawo pa chisankho cha upresidenti. Amayi ndi abambo, ife monga bungwe loyendetsa zisankho lero tikufuna tikutsimikizire mtundu wa Malawi zakuchilimika ndi kudzipereka kwathu kuti tipitiriza kugwira ntchito mosakondera wina aliyense, komanso tipitiriza kutsatira malamulo ndi ndondomeko zonse zoyendetsera chisankho kuti zotsatira zidzakhale zokomera wina aliyense. Choncho tipemphe anthu amene amakonda kuperekapo ndemanga kapena maganizo awo pa nkhani za chisankho kuti azionetsetsa kuti fundo zimene akupereka zizikhala zogwirizana ndi malamulo a chisankho. Amayi ndi abambo, pofika tsiku la lero anthu okwana 22 ndi amene alipira komanso kutenga zikalata zoyimira pa chisankho cha upresident. Koma chachikulu choti mudziwe ndi chakuti kubwera kudzapereka kalata zoyimira pa chisankho pa mwambo ngati uno ndiye umboni waukulu umene umapangitsa kuti dziko lonse lidziwe kuti ndinu wokonzeka kupikisana nawo pa chisankho. Choncho pa mwambo wa lero amene akupikisana nawo pa chisankho adzakhala akusayinira ndi kutsimikiza kuti adzatsatira malamulo ndi ndondomeko zonse za chisankho. Buku limene asayinire lero muli ndondomeko zimene zimafotokoza bwino lomwe mmene opikisana pa chisankho akuyenera kuchitira kampeni. Limafotokozanso kuti kampeni ikuyenera kukhala ya mfundo, osati zolankhula zonyozana kapena kulimbikitsa chidani ndi ziwawa. Ndipo kuphatikiza apo, lero amene akupikisana nawo akandidate athu adzapatsidwa mwayi olankhula kwa mtundu kwa anthu amene ali muno komanso amene akutimvera pa wireless ndi kanema. Tikuyembekezera kuti umenewu ukhala mwayi olimbikitsa mtundu wa Malawi kuti asunge bata ndi mtendere komanso nthawi yonse ya kampeni komanso pamene tikukaponya voti ndi kulengeza zotsatira. Pomaliza ndikupempheni nonse Amalawi kuphatikizapo omwe akufuna kuyimira pa chisankho, atsogoleri a zipani, atolankhani ndi anthu ena onse kuti tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo cha mtendere ndi mgwirizano ku mtundu wonse wa Malawi. Amayi ndi abambo, ndisanakhale pasi ndifuna ndikuonetsereni makomishona a bungwe la chisankho la MEC amene ali kutsogolo kuno pa tsiku la lero. Kutsogoloku tili ndi Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Richard Chabweteka, Commissioner Sarah Rimbikani Kamulongera, Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano, Commissioner Reverend Philip Kambulire. Ndipo wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission ndi Justice Annabel Ntalimanja. Mulungu akudalitseni, takulandirani kuno ku MEC, ndipo ndiapemphe bambo Sangwani Mwafulirwa kuti apitirize kuyendetsa mwambo umenewu zikomo.
Zomwe kwambiri bambo Andrew Mpesi, Chief Elections Officer Malawi Electoral Commission. Olemekezeka amayi ndi abambo, tikupitirira ndi mwambo wathu pano ndi chimene chichitike nchakuti tikhale tikuyitana a candidate kuti abwere kusogolo kuno. Tikayitana kuti abwere kusogolo kuno agwira ntchito zitatu. Choyamba apita pa microphone awo, pamenepo ndi pamene akatiululire kapena kutiuza kuti a running mate yawo ndi ndani. Akangotiuza kuti a running mate ndi ndani, a running mate imene akubwera kusogolo kuno ngati muli muno. Akabwera apitira pa mpandopo, pamenepo akasayinira code of conduct. Osayinira code of conduct ndi a candidate ndi a secretary general a chipani. Akasayinira abwera pasogolopa ndi kuzapereka kwa apa mpando a Malawi Electoral Commission. Ndi pano ndi apemphe a candidate moperekezedwa ndi a secretary general kuti abwere kusogolo kuno zikomo. Zikomo kwambiri. Choyamba ndikofunika kuti tiziwe kuti a running mate ndi ndani. Nde mutionese a candidate tikupemphani kuti mutiuze kuti a running mate ndi ndani, mwasunga kwa nthawi yayitali. Zikomo akuluakulu nonse a Malawi Electoral Commission. Ndili wokondwa kuuza mtundu wa Malawi kuti nditasinkhasinkha amene ndamusankha kuti akhale wachiwiri pa chizungu kuti running mate ndi Mrs. Grace Nazitwere. Zikomo kwambiri. Pano pakhala kusayinira code of conduct. Code of conduct ndi ndondomeko zimene zimasogolera kuti amene akupanga campaign, ma candidate, zipani ndi onse watsatira azipanga bwanji pamene akupanga misonkhano yawo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.